Если муртады отобрали у меня дом, квартиру или машину и продали другому мусульманину, дозволено ли мне отобрать у него силой, если добровольно он не отдаёт их, или вся ответственность на тех, кто продал? Уггар хьалха ницкъаша стегера хьакъ хьадаккхар, цунах гӀасб олу. Цуьнга ницкъаша цуьнан хьакъ хьадаккхар ду иза, иза цхьа а шеко йоцуша, иза къа долуш хӀума ду иза. ТӀаккха цу хӀокху Ӏеламчу наха дуккха а хьаха а дина, цуьнан ахкамаш дуьйцуш. ТӀаккха иштта, масалан, бусулба стаге ницкъаша хьадаьккхина долу хьакъ, иза эца а мегаш дац кхечунна. Кхечунна иза эца а мегаш дац. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь «ولا تعاونوا على الإثم والعدوان» боху. Къа долуш долу хӀумангахь, мостагӀалла долуш хӀумангахь вовшаха гӀоьнчий ма хилалаш, гӀо деш ма хилалаш аьлла. Иштта лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل». Харцонца шайн юкъахьа рицкъ ма даалаш. Шайн вовше долу рицкъ харцонца ма даалаш боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала: «وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون». Иштта, масалан, шен дарж долуш болчу нахе, царна тӀе хабарш а кхоьхьуша, хьайн бусулба вешин хьакъ хьадаккха гӀертача, и болх ма лелаш, ма лелабелаш боху Дала, оцу хьайн бусулба вешин цуьнан рицкъ даархьама, тӀаккха цуьнан хьакъ даархьама, даржехь болуш болу нахана тӀе хабарш а кхоьхьуша, и болх ма лелаш, ма лелабелаш боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. ТӀаккха цундела цхьа а шеко яц, цхьа а шеко яц иза мегаш ца хилар. Бусулба стега хьадаьккхина долу латта кхечо эца мегий аьлча, и хьаэцча шайна чохь ваха мегий иза аьлча, мегаш дац иза цунна чохь ваха, хӀунда аьлча иза муххале а оцу кепара йолуш йолу меттахь дина долу ламаз къобал хир дац аьлла Ӏеламчу наха. Оцу кепара йина йолу меттахьа, масалан, хьан бусулба вешин хӀусам хьаяьккхина-кх. Ахьа ваха а вахана, и хӀусам эца а эцна, чохь Ӏаш ву-кх хьо. Ахьа эцу чохь дина долу ламаз къобал хир дац аьлла Ӏеламчу наха. Цхьаболчара къобал хир ду, делахь а къа хир ду цунна цо хӀора деш долу ламаз тӀехь аьлла. Ахьа ойла е, хьо ламаз дечу хенахь АллахӀна герга воьдуша, АллахӀигара йоле сатуьйсуш деш ду-кх ахьа иза. Хьо хӀу меттахьа нехан хьакъана тӀе а кхевдина, я бен дац иза, я, масалан, ахьа иза хьадаьккхина дацахь, и хӀусам, масалан, ахьа хьаяьккхина яц иза. Кхечо хьаяьккхина, хьуна хьаелли-кх и хӀусам. Хьуна эцу тӀаккха мегаш дац хьуна эцу чохь Ӏа. Ахьа эцу чохь дина долу хӀора ламаз къа хуьлуш ду хьуна. ТӀаккха цундела иштта Сахьихь Муслим, Бухари чохь деана хьадис ду, ва Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх: «من اقتطع شبرا من الأرض». Латтана тӀера иштта хӀокху меттала цхьа ша хиллала, хьакъ доцуша, хьакъ доцуш и латта хьадаьккхина хилла волу стаг, кхечу бусулба стагигара. ТӀаккха цуьнан хьал муха хир ду хьуна аьлча, зуламан царна цуьнан хьадаьккхина хиллахьа, «طوقه الله إياه يوم القيامة من سبع أرضين», аьлла. Дала къематчу дийнахьа ворхӀ латта, оцу вортан гонахьа хьарчийна, оцу кепара Ӏазапехь латтор ву и стаг аьлла. Цундела ахь хьайн хӀусам, хьайн латта хьадаккха мегий, иштта кхечу муртадигара хуьлийла иза, я хьан латта хьоьгара хьадаьккхина хилла волчуьнга, эца а эцна чохь Ӏаш волчуьнгара аьлча, иза хьадаккха мегаш ду. Иза хьадаккха мегаш ду. Муххале Ӏеламчу наха хьахадо, фикъхьангахь хьахош ахкамаш ду, иштта бусулба стеган латта цхьамма хьадаьккхина, иза цо шайна лелош хиллехьа, оцу тӀехь хӀусам йина цо, масалан, оцу тӀехь дитташ дӀадоьгӀна цо, и хьадаккха мегий аьлча, хьадаккха магар тӀехь цхьа а шеко яц, оцу тӀехь йоьгӀна йолу хӀуманашна хӀун дан деза аьлла цхьана дийцина Ӏеламчу наха. ТӀаккха церах, масалан, имам ШафиӀи, имам Ахьмад мазхабехьа деанарг ду иза, оцу тӀехь меллина хилла йолу хӀусам, хьан латтана тӀехь меллина хилла йолу хӀусам, оцу тӀехь дӀадийна хилла долу дитташа, уьш хьаькхна дӀадохур ду, уьш хьаькхна дӀадохур ду. Оцо и хьан латтана тӀехьа я хьан хӀусамехь Ӏийна хилла волу стага, цо эцу чохь мел хан яьккхина, масалан, цхьа шо даьккхина-кх цо цигахь. Оцу шар чохь, масалан, как аренду, цо снимать деш хилча, мел ахча деда цунна. И ахча цхьаьна цуьнгара хьадоккхур ду баха. И ахча цхьаьнга цуьнгара хьадоккхур ду аьлла. Кхиболу Ӏеламчу наха, масалан, церах Абу Хьанифа мазхабехь болчара цара хӀун боху, и хӀусам юхо оьшуш дац баха, цара хӀусам юхо оьшуш дац, тӀаккха и дӀадоьгӀна долу дитташа а духо, дӀадаха а оьшуш дац баха. Доцца аьлча, бен дац, хьан хӀусам муьлххачу адамехь ю-кх иза. хьоьгара цхьамма хьа а яьккхина, кхечунна дӀаеллехь иза, кхечунна дӀайоьхкинехь иза, оцу кхечуьнгара ахь и хьаяккха мега аьлча, ахь иза хьаяккха мегаш ду. Валлаху аӀлам. Бусулба стагана хаа деза, оцу кепара йолуш йолу метте кховдаш шайна мегаш доций, нехан хьакъ тӀе кховдаш шайна мегаш доций. Цул совнаха вай кхул хьалха хьаха ма-дарра, оцу меттехь ахь дина долу ламаз къобал хир дуй я дац аьлла цхьаьна дийцина-кх Ӏеламнаха. Къобал хир дац аьлларш бу, къобал хир ду аьллачара хьан хӀора ламазах хьуна къа а хир ду аьлла.